dan dia dihadapkan satu permasalahan keinginan hajat untuk kepentingan agamanya atau untuk kepentingan dunianya, yang mana kepentingan itu memang sulit dicapai, artinya memang buntu. Misalah ini urusan agama coba ngopo, misalnya sampai jadi ketua pembangunan masjid misalnya, boleh dana uang ada tak boleh. Sholat ini perlu di bangun pondok mendak-mendik karena orang dana, kalau donatur sing amping-amping. Urusan agama, urusan dunia boleh kerjaan gak untuk boleh bojo gak iso-iso, urusan dunia. Lalu piye? Fal yusalli hadhihi sholata, maka hendaklah sholat sesuai dengan aturan sholat ini. Faqad ruwiya an Wahib bin al-Wardi annahu qala, diriwayatkan dari Wahib bin Warad bahwasanya beliau berkata, inna minad du'ai alladzi la yuraddu ay yusalliyal abdu isnatai asyrata rakatan, termasuk doa yang tidak akan ditolak oleh Allah. Termasuk doa yang tidak akan ditolak oleh Allah, yaitu seorang hamba sholat hajat sebanyak 12 rakaat. Iya, jadi kita rakaat 12 rakaat. Sampeyan catet sih. Oleh sing tulisannya Arab, kok ditulis bar ngaji nek iso nulis nggih. Yaqra'u fi kulli rak'atin bi ummil qur'ani wa ayatil kursiyyi wa qul huwallahu ahad. Setiap satu rakaat, setiap rakaatnya maksudnya artinya 12 rakaat itu bacaannya sama semua. Setiap rakaat membaca Fatihah satu kali, ayat kursi satu kali, al-ikhlas satu kali. Tadina sholat hajat 12 rakaat, setiap satu rakaatnya membaca Fatihah satu kali, ayat kursi satu kali, al-ikhlas satu kali. Fa idza faragha kharra sajidan. Ketika sudah selesai 12 rakaat tadi, sujud kan. Sujudnya ini sujud apa? Boleh sampai niati sujud syukur. Sujud. Summa qala, kemudian ketika sujud itu membaca tasbih seperti ini tasbihnya. Ini rodok dawa, makanya sampean tulis. Subhanalladzi labisal izza wa qala bih. Subhanalladzi ta'attafa bil majdi wa takarrama bih. Subhanalladzi ahsa kulla syai'in bi ilmih. Subhanalladzi la yanbaghi tasbihu illa lah. Subhanadzil manni wal fadli. Subhanadzil izzi wat takarrumi. Subhanadzil tawli. As'aluka bima'aqidi izzika min arsyik wa muntahar rahmati min kitabik wa bismikal a'zam wa jaddikal a'la wa kalimatikal tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir an tusalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Iki kan rodok dawa iku diapalno maksudé. Iku diwaca sakjerone sujud. Nggih, diwaca sakjerone sujud bar nglakoni salat hajat 12 rakaat. Summa yas'alu hajatahu, kemudian setelah baca tasbih dan sholawat di atas tadi, kemudian mengungkapkan hajat keinginan mopo, mengungkapkan donga ring Gusti Allah allati la ma'siyata fiha, asal hajat itu tidak bertentangan dengan syariat. Aja sampai jaluk sing keneh-keneh sing sampai nerjang syariat Gusti Allah. Fayujabu insyaallah azza wa jalla, maka insyaallah hajat itu akan dikabulkan oleh Allah. Biar aku tahu tak tulis, karena biar ono sing tahu takok aku tak wehi. Nah, insyaallah catatane sono, kok bisa di-share nggih. Catatane. Bisa diamalno. Jadi termasuk amalan sing kulta anggap amalan pamungkas nggih.
amalan sing tak anggap amalan pamungkas niku nggih salat hajat iki. Salat hajat iki tak anggap amalanku sing pamungkas. Cara ikhtiar wis mentok gak iso lapo-lapo, lah iki ditokno. Senjata pamungkas. Jenis senjata pamungkas iku metune keri-keri lah. Ora kok laki-laki ditokno kan ora. Artinya berarti napa? Berarti ikhtiar dhisik wis secara lahiriah ikhtiar, wis butuh nembe senjata pamungkas ditokno. Salat iki kula anggap senjata pamungkas. Mulane kula anjuri tenan. Salat niki memang terbukti khasiate, terbukti mujarate. Ulama banyak wali yang membuktikan keampuhan salat hajat niki. Mboten cuma kula pribadi pun buktekno sekali keampuhan salat hajat niki. Mboten hitungan wulan, mboten hitungan tahun, hitungan dina kasih. Sesuai apa sing dikarepno. Makane kula anjuri malih salat niki mangke sampeyan catet terus bariku apa iso ditulis sing budi laminating nggih. Iso. Terus dungane mau diapalno karo kok artine kok insyaallah mangke kula artekno. Qala Wahibun. Wahib berkata, yang meriwayatkan hadis niki berkata, balaguna annahu kana yuqalu, telah sampai kabar kepada kami bahwasanya dikatakan la tu'allimuha sufaha'akum, jangan sekali-kali kalian mengajarkan sholat ini kepada orang-orang bodoh. Fayata'awanuna biha ala maksiatillah, karena sholat ini nanti akan dijadikan alat untuk bermaksiat kepada Allah. Artinya apa? Sholat hajat ini meskipun hajat itu niatnya elek, itu bisa berhasil. Contoh misalnya apa? Contoh mawon. Kanggo nopo? Kanggo apa itu sini melet kok wedok misalnya. Nggih, kanggo nopo? Melet. Nanti melet Bu. Ora kok melet dilatih metu kangge. Melet. Nenung iso. Iki sing niat-niat elek, kangge apa nek? Kangge bantu nek maling gak nopo? Gak konangan. Iso hajat iki. Makanya pesene ning mriki la tu'allimuha sufaha'akum. Aja warahno anggere wong. Terutama wong-wong sing niate elek. Soale apa iso digunakno kanggo sing ora. Iki saking ampuhe. Nggih. Saking ampuhe. Wa hadhihi sholatu. Salat ini rawaha Ibnu Mas'ud an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang diriwayatkan oleh sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi salat niki ajarane Kanjeng Nabi sing diriwayatkan oleh Sayyidina Imam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Jadi mangke niki dicatat diamalno kanggo senjata pamungkas. Lah kenapa salat iki kok ampuh kan? Nah ngono kan nggih pertanyaane. Sebab salat niki dok mau iku nyebutno ismullahil a'dzam, al ismul a'dzam. Ismullahil a'dzam niku maksudnya nopo? Namane Gusti Allah sing kapan niku disebut iku mesti dikabulno nek kanggo njaluk apa-apa. Iku jenenge ismullahil a'dzam. Dadi ning jero isi tasbih mau sing tak waca iku siji nyebutno ismullahil a'dzam. Nomor loro jalukno sholawat datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor telu muji-muji datang Gusti Allah. Jadi maca tasbih muji datang Gusti Allah, lajeng napa niku wasilah karo ismullahil a'dzam, terus bariku jaluk sholawat datang Kanjeng Nabi. Jalukno sholawat datang Kanjeng Nabi. Lajeng lagi jaluk hajate kita. Nah iku sing dadekno ampun niku. Iki kalau terjemah nasi ini. Subhanalladzi labisal izza wa qala bi. Sini mau. Isine tasbih sing diwaca sak jerone sujud sak badane salat hajat 12 rakaat. Subhanalladzi labisal izza wa qala bi. Maha suci Allah zat yang memakai
pakaian kemuliaan, wa qala bihi, dan kemudian berfirman dengan kemuliaan juga. Subhanalladzi ta'attafa bil majdi wa takarrama bihi. Maha suci Allah zat yang bermurah hati dengan sifat keagungannya dan bermurah hati, wa takarrama bihi, lomo lagi dermawan dengan keagungannya. Subhanalladzi ahsa kulla syai'in bi ilmihi. Maha suci Allah zat yang dengan ilmunya bisa meliputi segala sesuatu. Subhanalladzi la yanbaghi tasbihu illa lahu. Maha suci Allah zat yang tidak patut, tidak sayogja suatu tasbih kecuali kepada Dia. Subhanadzil manni wal fadli. Maha suci Allah zat yang mempunyai anugerah dan fadl, anugerah. Subhanadzil izzi wa takarrumi. Maha suci Allah zat yang mempunyai keagungan, kemuliaan, dan kedirmawaan. Subhanadzil taul. Maha suci Allah zat yang mempunyai anugerah. As'aluka bima'akidi izzika min ansi. Ya Allah, aku mohon kepadamu dengan tali, ikatan kemuliaanmu dari arsy-Mu. Wa muntahar rahmati min kitabik, dan notoki rahmat dari kitabmu. Wa bismikal a'zam, dan dengan namamu yang agung. Wa jaddikal a'la, dan keagunganmu yang maha luhur. Wa kalimatika tamat, dan dengan kalimat atau firmanmu yang sempurna. Allati la yujawizuhunna barun wala fajirun, yang mana tidak ada yang melewatinya, baik itu orang yang baik maupun orang yang tidak baik. Semuanya itu antusalliya ala Muhammad. Semoga engkau curahkan sholawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali Muhammad, dan kepada keluarga Muhammad. Nah, setelah itu baru mohon nyebutno hajatmu. Nah, ini ditulis. Atas yaitu kemudian sholat yang nomor 9, ini sholat yang terakhir di dalam kitab Ihya. Atas yaitu sholat yang nomor 9, sholatut tasbihi, sholat tasbih. Sholat tasbih ini sholat yang penting juga. Wa hadhihi sholatu ma'suratun ala wajhiha. Sholat ini juga maksur, diriwayatkan dari Rasulullah. Wala tuqtasu bi waqtin wala sababin. Sholat ini tidak dikhususkan di waktu tertentu atau karena ada sebab tertentu. Sakwaya-waya oleh. Wa yustahabbu alla yaqluwa al-usbu anha marratan wahidatan awis syahru marratan. Dianjurkan, disunahkan jangan sampai seminggu itu gak tahu nglakoni sholat apa? Tasbih. Utawa sakulan belas gak tahu nglakoni sholat tasbih. Artinya apa? Nglakoni sholat tasbih ini paling ora sesasi pisan, atau paling ora seminggu bisa. Ojo sampai belas. Tapi biasanya nek wong desa-desa sholat tasbih nek wayah poso tok. Wayah poso biasanya. Ini ora apa-apa iki termasuk capek daripada ora. Semakin pikir dianjurno kalau Imam Al-Ghazali nah iso seminggu bisa. Paling ora seminggu bisa iso. Nek ora iso paling ora sesasi bisa. Nek ora iso paling ora setahun bisa. Ora iso paling ora seumur hidup bisa. Nggih, stop iku nggih. Terus sampai dadi wong Islam atau belas tau nglakoni salat tasbih. Terus sampai kaya ngono. Kenapa? Soalnya fadilahnya luar biasa. Faqat rawa Ikrimatu an Ibnu Abbas anna Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala lil Abbas bin Abdul Muttalib. Diriwayatkan oleh Ikrimah dari sahabat Ibnu Abbas bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada paman Abbas bin Abdul Muttalib, nggih, iki Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi niki nasihati ndhawuhi dhateng Pak Dine nggih, paman Abbas niku Pak Dine. Paman Abbas bin Abdul Muttalib dawuh karo paman Abbas, dawuh pripun? Ala utika
ala amnahuka ala ahabbuka bi syai'in idza anta fa'altahu ghafarallahu laka dzanbaka awwalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu khata'ahu wa 'amdahu sirrahu wa 'alaniyatahu. Paman, apa engkau mau aku kasih Allah baik dosa-dosa yang pertama maupun yang akhir, dosa yang lalu maupun dosa yang baru, dosa yang sengaja maupun yang tidak sengaja, dosa yang dilihat orang maupun yang tidak dilihat orang, dosa yang di dalam hati maupun yang di luar hati. Walhasil apa pokoknya dosa kabeh paman. Ya pura kabeh. Sampeyan gelem tak ajari amalan nek panjenengan purun lampai amalan iki dosa-dosa panjenengan diampuni Gusti Allah. Ngono iki. Ya mesti purun. Napa niku Kanjeng Nabi kalau di napa niku dijawabnone ngoten iki. Wong iki napa niku tawaran nggih. Tawaran berarti kan ana jawaban iki. Napa niku Kanjeng Nabi? Tusalli arba'a raka'atin taqra'u fi kulli raka'atin Fatihatul Kitabi wa suratan. Nggih. Panjenengan salat 4 rakaat. Nggih, karena salat tasbih itu 4 rakaat. Setiap 1 rakaat membaca Fatihah dan surat. Ini bebas, bacaannya bebas. Fa idza faragta minal qira'ati fi awali rak'atin wa anta qa'imun, ketika engkau sudah selesai membaca surat Fatihah membaca Fatihah dan surat di awal rakaat dan engkau masih dalam kondisi berdiri, qulta subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar khamsa asyrata marratan, sebanyak 15 kali. Artinya nopo? Kanjeng Nabi niki nganjuri salat tasbih plus nuduhno tata carane salat tasbih. Piye tata carane? Mangke panjenengan sakbadane maca Fatihah karo maca surah terus maca tasbih, maca taqiyatus sholihah sebanyak 15 kali. Bacane piye? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 15 kali. Dan iku nembe napa? Ruku'. Sunnah tarba'u, kemudian panjenengan ruko fatakuluha wa anta raki'un asyran, di dalam ruko setelah baca tasbih ruko lalu baca tasbih tadi al-baqiyatus sholihah sebanyak 10 kali. Di ruko maca tasbih ruko ya subhana rabbiyal apa azim wa bihamdi telu ya. Maksud iku maca subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 10 kali ruku'. Summa tarfa'u ra'saka minar ruku' fataquluha asran, kemudian panjenengan ngangkat sirah panjenengan saking ruku'. Tegese napa? Itidal. Ketika itidal fataquluha asran, setelah baca doa itidal membaca tasbih tadi sebanyak 10 kali. Summa tasjudu fataquluha asran, kemudian panjenengan sujud. Ketika sujud setelah baca tasbih sujud membaca subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah tadi sebanyak asron 10 kali. Summa tarfa'u ra'saka minas sujud, kemudian engkau mengangkat kepalamu kepalamu dari sujud fataquluha asron. Tadi apa? Duduk di antara 2 sujud. Setelah baca doa duduk di antara 2 sujud, kemudian baca tasbih tadi sebanyak 10 kali. Summa tasjudu fataqulu asron, kemudian sujud lagi. Setelah baca tasbih sujud, membaca tasbih tadi sebanyak 10 kali. Summa tarfa'u ra'saka, kemudian engkau mengangkat kepalamu fataqulu asron, berarti duduk istirahat. Duduk istirahat sebelum berdiri melanjutkan rakaat kedua, duduk istirahat. Di dalam duduk istirahat langsung membaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 10 kali. Fadzalika khamsun wa sab'una fi kulli rak'atin.
Jadi setiap satu rakaat tadi itu jumlahnya ada 75 kali bacaan al-baqiyatus sholihat. Bener ora kira-kira? Coba hitung bareng-bareng. Bar maca Fatihah karo surat, maca al-baqiyatus sholihat tadi, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 15 kali. Misalnya itu. Bariku terus rukuk 10 kali, gitu. Benar? 25. Iktidal 10 kali. 35. Lalu apa? Sujud 10 kali. Duduk di antara dua sujud 10 kali. Bariku sujud 10 kali. Bariku lungguh istirahat 10 kali. Benar? 75. Pun pas. Setiap satu rakaat 75. Sekarang dikalikan 75 kali 4 benar? 300. Berarti sholat tasbih itu membaca al-baqiyatus sholihat sebanyak 300 kali. Oke. Taf'alu dzalika fi arba'i raka'atin. Engkau melakukan itu sebanyak 4 rakaat. Jadi tata cara seperti itu dilakoni nih setiap rakaat. Kemudian Rasulullah dawi malih terus ini dawi ini statok ta antusalliya fi kulli yaumin marrata. Nek menawi panjenengan mampu, panjenengan lampahi setiap hari 1 kali. Jadi kira anjene Kanjeng Nabi. Panjenengan nek saged paman Abbas, panjenengan lampahi salat niki setiap hari 1 kali. Apike wayah apa? Jadi apike wayah apa? Sampe takoni wong, nglakoni salat tasbih setiap hari niku apike wayah apa? Sing afdol nglakoni salat tasbih niku di pagi hari. Setelah salat duha. Niki amalan niki termasuk amalane Mbah Kiai Mansur Popongan. Allah. Kenapa? Jadi salat tasbih niku afdole dilakoni di pagi hari, esok dan salat duha. Amalan ini termasuk amalane Simbah Kiai Haji Mansur Popongan, gurune Mbah Yai Arwani. Aku ngerti soalnya aku pas tahu sowan Rono ketemu karo putune. Ketemu karo putune yaiku putrane Mbah Salman. Terus aku takok ngobrol-ngobrol ning mriko di antara sing tak takokno riyen Mbah Yai Mansur niku amalane napa? Wiridane napa? Terus dibutuhno di antarane mulai dari subuh iku nglakoni iki. Nah ternyata termasuk amalan Mbah Mansur niku nek esuk nglakoni salat tasbih. Berarti pun cocok nglakoni sing afdol. Memang salat tasbih niku sing paling afdol dilakoni di pagi hari, di waktu pagi. Cuma misalnya do lakoni awan oleh, bengi oleh. Cuma ana ketentuane nek sampean nglakoni rino apike salat tasbih niku salami sepisan. 4 rakaat salami sepisan. Tapi nek lakoni bengi apike salami 2 kali. Berarti 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Iku nek lakoni bengi. Nek lakoni rino apike langsung 1 kali salam. Tahiyate. Apa? Tunggal mana? Mboten usah tahiyat awal mesti nggih. Mboten cukup napa lungguh istirahat. Duduk istirahat sebelum berdiri melanjutkan ke rakaat ketiga, duduk istirahat seperti biasa. Enggak perlu tahiyat awal, Pak. Enggak usah. Lali kan? Lali dia. Bepeng telu. Lali ya berarti sing apa jenenge nganggep bilangan sing paling rendah. Lali diambil bilangan yang terendah. Lali. Apa nggih? Dan iki wasiate atau
anjurane Rasulullah datang paman Abbas, ini stata'ta an tusalliya fi kulli yaumin marratan faf'al. Paman, menawi panjenengan mampu melampaui sholat tasbih setiap hari satu kali, monggo jenengan lampahi, faf'al. Ini termasuk nasihat dari kita. Nek sampean mampu setiap hari lakoni sholat tasbih, faf'al, lakukanlah. Fa illam taf'al, ketika panjenengan boten mampu paman, fa fi kulli jumu'atin marratan, maka setiap Jumat, satu minggu satu kali sekali. Ini ra iso sedina pisan, seminggu bisa. Fa illam taf'al, nggih. Ketika panjenengan boten mampu nglampahi salat tasbih setiap seminggu sekali, fa fi kulli syahrin marratan, maka setiap sebulan sekali. Sebulan bisa. Fa illam taf'al fa fi sanati marratan, menawi panjenengan sebulan sekali boten mampu, fa fi sanati marratan, maka setahun bisa. Nah ini biasanya wong desa-desa sing ngamalno sing pocokan hadis iki, yang paling terakhir iku pinten? Setahun bisa. Iku wayah poso. Bisa ning ngoten iki. Tak apa, sementing wis ngamalno hadis. Ayo nek Mbah Mansur iku setiap hari. Monggo terserah. Sedina pisan dilakoni iso, tapi ra iso seminggu pisan, ka iso sebulan pisan, ka iso setahun pisan. Cira iso nek paling ora seumur hidup bisa. Wa fi riwayatin ukhra annahu yaqulu fi awalis shalat, disebutkan dalam riwayat lain bahwasanya orang yang melakukan sholat tasbih di awal sholat, artinya setelah membaca takbiratul ihram, dianjurkan membaca subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ini kan tambahan dari doa iftitah. Jadi ada riwayat yang mengatakan, nah sampean sholat tasbih setelah takbiratul ihram kemudian baca doa iftitah, ditambahi doa iftitah sing niki, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Summa yusabbihu, ya niki, summa yusabbihu khamsa asyrata tasbihatan qabla al-qira'ah wa asyran ba'dal qira'ah. Jadi tata cara tadi ini menurut satu riwayat. Ini ada riwayat lain yang menyebutkan bahwa tata cara sholat tasbih niku boten kados wau. Nggih, boten kados wau. Piye carane kan? Bar maca takbiratul ihram, kemudian membaca subhanakallahumma bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Iku maca doa apa? Iftitah. Terus ditambahi niki. Kemudian setelah baca doa iftitah tadi, summa yusabbihu khamsa asyrata tasbihatan. Jadi sedurunge maca Fatihah, maca al-baqatus sholihah tadi sebanyak 15 kali. Nggih, iki tata carane sing kedua. Sedurunge maca Fatihah, sak badane maca doa iftitah, maca al-baqiyatus sholihat sebanyak 15 kali qabla qiraah. Wa asyran ba'dal qiraah, setelah membaca Fatihah dan surat, membaca tasbih atau al-baqiyatus sholihat tadi sebanyak 10 kali. Ini sampean tulis iki, berarti tata carane loro nggih. Nek mau tata carane sing pertama mau tak sebutno, tak jelasno. Yang kedua, tata carane niku bar maca doa iftitah, nggih, sedurunge maca Fatihah karo maca surat, niku maca al-baqiyatus sholihat sebanyak 15 kali. Bar maca doa iftitah. Kemudian wa asyron ba'dal qiraah, setelah membaca Fatihah dan surat, membaca al-baqiyatus sholihat sebanyak 10 kali. Wal baqi kama sabaqa asyron. Setelah itu podo kaya mau. Berarti ruku'e 10, i'tidal 10, sujud 10, duduk di antara sujud nggih 10. Begitu seterusnya nggih podo karo tata cara sing pertama. Jadi sing bedane iku cuma ning awal. Nah ning awal mau maca 15 sak badane maca napa? Fatihah karo surat. Sing kedua niki sedurunge maca Fatihah maca ping 15, sak badane maca Fatihah karo surat maca ping 10. Berarti ora ana duduk istirahat. Paham nggih? Nah sing pertama mau ana duduk istirahat.
sebelum melanjutkan rakaat kedua ini ada duduk istirahat baru baca al-baqiyah sholih sebanyak 15 kali. Tapi nek tata cara sing kedua niki mboten wonten duduk istirahat karena diganti diwaca sakbadane maca surah karo Fatihah lan sedurunge maca Fatihah karo surah. Sedurunge maca Fatihah karo surat membaca 15 kali, setelah membaca Fatihah dan surat membaca 10 kali. Jadi ijole itu. Oke. Paham nggih? Itu tata cara yang kedua. Wala yusabbihu ba'da sajdatil ukhra qa'idan. Nah, niki. Jadi ketika selesai dari sujud yang terakhir mau naik ke rakaat kedua tidak usah duduk, ya, tidak usah duduk istirahat dan tidak usah membaca tasbih di dalam sujud di dalam duduk istirahat. Jadi langsung mawon meneruskan rakaat berikutnya. Wa hadza huwal ahsan. Tata cara atau kaifiyah yang kedua ini adalah tata cara yang paling baik. Ya kan, jadi menurut Al-Imam Al-Ghazali, tata cara sholat tasbih sing paling wapi, sing paling sae niku justru tata cara sing kedua niki. Iki carane tabalane nggih. Carane pripun? Yaiku sedurunge maca Fatihah, maca Al-Baqiyatus Sholihat ping 15. Badane maca Fatihah karo surat maca Al-Baqiyatus Sholihat 10 kali. Nanti tidak ada duduk istirahat. Jadi sampeyan tulis ben iso jelasno, iso napa nerangno karo kanca-kanca, karo keluarga. Ben nek ditakoni dulur ku ora usah takok aku neh ngono nggih. Ora usah takok dicatet, iso dijelasno. Oh, tata carane salat tasbih ku ana loro, kowe milih sing ndi? Ngono ta. Nek cara Imam Ghazali iku apik sing tata cara sing kedua iki. Dia sing kedua iki cara Al-Ghazali dia mengatakan wa hadza huwal ahsan. Tata cara sing kedua iki sing paling apik. Wa huwa ikhtiyaru Ibnu Mubarak, dan termasuk tata cara yang kedua niki termasuk yang dipilih oleh seorang ulama besar yang bernama Abdullah bin Mubarak, seorang wali besar. Yang kedua niki. Wal majmu'u fir riwayataini salasumi'ati tasbihatin. Baik riwayat yang pertama maupun riwayat yang kedua semuanya sama jumlah bacaan tasbihnya atau al-baqiyatus sholihahnya sebanyak 300 kali, yaitu dirombok nih petang rakaat. Fa in shallaha naharon fa bi taslimatin wahidatin wa in shallaha lailan fa bi taslimataini ahsan. Idwarada anna sholatal laili masna. Mun sak sampe nggih, nek salat tasbih niku dilakoni ning wayah rino, apike salami sepisan, berarti ora ana apa iku jenenge, ora ana tahiyat awal mboten usah. Jadi setiap nanti pas 2 rakaat langsung ngadeg, rakaat ketiga keempat langsung salam. Iku nek dilakoni ning rino. Apike nek dilakoni ning rino niku wayah napa? Wayah esok dan sholat duha. Jadi al-afdol, waktu yang paling afdol untuk melakukan sholat tasbih yaitu dilakukan di pagi hari, yaitu sebelum zuhur atau sesudah atau setelah sholat duha. Itu seperti yang diamalkan oleh panjenenganipun Kiai Mansur, Mbah Mansur Pokongan Gurune Mbah Arwani. Dan itu yang paling afdol. Sampeyan tulis, itu yang paling afdol. Lah nek dilakoni ning wayah bengi dilakoni 2 salaman. Karena apa? Karena ada satu riwayat yang mengatakan anna sholatal laili masna. Salat malam itu baiknya 2 rakaat. Hampir rakaat nek salat bengi. Wa in zada ba'da tasbih qawluhu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim fa huwa hasan. Ketika setelah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tadi ditambahi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim fa huwa hasan, maka itu baik. Artinya
apa apike ditambahi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Apike ngoten. Tapi misalnya ora ditambahi gak apa-apa. Bontok kesunatane pun sesuai dengan riwayat tadi. Faqad warada dzalika fi ba'd riwayat, karena ada di sebagian riwayat menyebutkan ada tambahan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Fa hadhihi hiya shalawatul ma'surah. Salat-salat ini semuanya dari awal dari sampai akhir itu semuanya adalah salat-salat nawafil yang maksurah, artinya yang diriwayatkan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wala yustahabu syai'un min hadhihi nawafil fil awqatil makruha illa tahiyyatul masjidi wa ma awradnahu qablaha. Salat-salat nawafil itu semua tadi, semua yang dijelaskan oleh Imam Al-Ghazali dari awal sampai akhir tidak disunahkan dilakukan di waktu-waktu yang makruh, di waktu-waktu yang dilarang. Itu ada 5 ya. Ada 5 nopo ingatane. Siji, pada sholat subuh, yang sholat subuh ada. Kemudian pada sholat asar ada. Terus nopo? Ketika waktu istiwa, keempat ketika terbitnya matahari, dan kelima ketika matahari terbenam. 5 niki boten kenging damen nglakoni salat-salat sing dijelasno Imam Al-Ghazali. Tapi ada pengecualiannya, illa tahiyatul masjidi wa ma auradnahu qablaha, kecuali salat tahiyatul masjid dan salat yang dijelaskan Al-Ghazali sebelum tahiyatul masjid. Apa itu? Yaitu sholat gerhana, sholat istisqa, dan sholat janazah. Oke. Jadi selain sholat tahiyatul masjid, sholat gerhana, sholat istisqa, dan sholat janazah, selain itu tidak boleh dilakukan di waktu makruha. Berarti tahiyatul masjid, sholat gerhana, sholat istisqa, dan sholat janazah boleh dilakukan di waktu-waktu makruha, di 5 waktu yang dilarang tadi. Panggil. Jadi tahiyatul masjid, sholat gerhana, sholat istisqa, dan sholat janazah boleh dilakukan di waktu-waktu yang makruha atau di waktu-waktu yang dilarang untuk melakukan sholat. Nah, syukril wudu, sholat sunnah wudu, menurut pendapat mayoritas ulama oleh dilakoni. Ini waktu-waktu sing dilarang. Tapi menurut sebagian ulama termasuk Al-Imam Al-Ghazali termasuk ora oleh. Kata ini lagi, khusus sholat sunnah wudu atau sholat rakaatain wudu atau sholat 2 rakaat setelah wudu, menurut mayoritas ulama oleh dilakoni ning waktu-waktu sing dilarang, yaitu waktu 5 mau. Tapi menurut Imam Ghazali dan sebagian ulama, sholat lisyukril wudu atau sunnah wudu tidak boleh dilakukan di 5 waktu yang dilarang tadi. Jadi ini khilaf. Ada 2 pendapat. Lah niki maka dijelaskan teng niki. Wa ma auradnahu ba'da tahiyyat. Oh niki ternyata iki dawuh Al-Ghazali teng niki wonten. Wa ma auradnahu ba'da tahiyyat, salat-salat yang saya jelaskan setelah salat tahiyat min rakaatil wudu, yaitu termasuk apa? Salat rakaatil wudu. Ini tadi yang ditanyakan Ulil. Min rakaatil wudu, salat 2 rakaat setelah wudu. Wa salatis safari, salat safar, salat ketika ingin melakukan safar, bepergian. Wal khuruj minal manzili, salat yang dilakukan ketika ingin keluar dari rumah. Wal istikharah, sholat istikharah, fala, maka tidak boleh dilakukan di waktu-waktu yang makruha. Itu Al-Ghazali kan. Ini pendapat Imam Ghazali, sholat rakaatil wudu, sholat safar, sholat ketika akan keluar dari rumah, dan sholat istikharah tidak boleh dilakukan di waktu-waktu yang dilarang. Kenapa? Karena sholat-sholat ini termasuk sholat sing duweni sabab sing mutaakhirah. Sababe keri. Sababe keri. Boten keri. Li'anna nahya wa'akadun, karena larangan ini sangat kuat.
Wa hadhil asbabul dha'ifah, sebab-sebab ini lemah sekali. Fala tablughu darajatal khusuf wal istisqa wat tahiyyat. Nggih, salat-salat ini nggih, salat rakaatil wudu, salat safar, salat khuruj minal manzil dan salat istikharah, semuanya itu derajatnya tidak sampai seperti derajatnya salat khusuf, istisqa dan tahiyat. Artinya sababe boten termasuk kaya dene sababe khusuf, istisqa dan tahiyat. Ya. Disukai wudhu termasuk sebab mutaakhir berarti. Napa? Disukai wudhu. Nek syukrul wudhu niku ana pendapat loro. Ana sing ngarani sebabe iku sebab sing napa niku mutaqarin bebarengan. Nggih. Mutaqarin bebarengan. Bebarengan ana sing ngarani nek nek sing oleh berarti termasuk sababe niki mutaqaddim. Nek Al-Ghazali ngarani boten sababe mutaakhir. Kita kan maksudnya kan kok bingung aku apa ngono. Bingung ra kowe? Nah, itu kan maksudnya kan. Ini salat sunnah secara umum ya. Salat sunnah niku ana sing duweni sebab ning ngarep. Ana sing duweni sebab ning mburi, ana sing duweni sebab bebarengan. Ana sing nanti sebab blas. Contohnya apa sih? Contoh salat sunnah sing duweni sebab ning ngarep. Contohnya apa? Sebab ning ngarep. Gerhana jenazah. Gerhana jenazah. Gerhana itu iso mutaqarin bisa. Sebab ning ngarep. Jenazah. Salat jenazah iso. Akhirnya terus apa lagi? Istisqa. Tahiyatul masjid. Istisqa buri ya karena udan itu kan tibone keri. Kira betul. Nah, nggih. Mutaqaddim, salat taubat. Salat sing duweni sebab ning buri, contohnya napa? Salat istikharah. Istikharah niku kan nganu kan nggih. Kowe pengen apa karena ada sesuatu itu kan belum terjadi. Jadi kayak keri kan nggih. Kowe salat dhisik nah sesuatu ini belum terjadi, namanya mutaakhir. Sing ora disebab ya kaya salat mutlaqah. Salat sunah mutlaqah niku salat sing ra ono sebabe. Bon, lah saniki kaitane karo wektu sing makruh tadi. Salat sing ora kena dilakoni ning wektu-wektu sing dilarang iku siji salat sunah mutlaqah. Ya nggih, salat sunah mutlaqah. Gak kena. Nomor loro, salat sunnah sing duweni sebab ning buri. Ning buri. Lah salat sunnah sing duweni sebab ning harap oleh. Lah wis permasalahan wudu. Salat sunnah wudu niku menurut ulama ana sing ngarani duweni sebab ning harap, ana sing ngarani sebab niku ning buri, ana sing sebab barengan. Lah wis maksudnya piye? Maksudnya ngeten. Kesunatan salat sunnah wudu niku kaitane kalih wudu. Lah, batas akhire lakoni sunnah wudu kan sepiro atau sampai kapan? Batas akhire. Batas akhire iku ana sing ngarani siji sedurunge bekas wudu iki garing. Artinya selama bekas wudumu itu jelas, selama itu pula kamu disunahkan untuk melakukan sholat 2 rakaat. Itu satu pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, sholat sunnah wudu disunahkan sampai kapan? Batas akhirnya. Selama kamu belum melakukan sholat, maka selama kamu belum batal, wudumu disunahkan untuk melakukan sholat 2 rakaat. Meskipun wudumu sekali. Anggota nih, itu pendapat yang kedua. Pendapat yang ketiga, batas akhir daripada sholat sunnah wudu, batasnya apa? Itu secara urfi. Nek kirane wis jarake terlalu lama, maka sudah tidak disunahkan sholat sunnah wudu. Dan ini
iki sing dadi sebab sing dadekno permasalahan ning masalah iki. Lah nek sing ngarani wong ning sing ngarani salat sunnah wudu niku termasuk duwe sebab ning ngarep iku dikaitno karo apa salat sunnah wudu niku dilakoni sebab dia pengen sholat. Ngoten nggih. Pengen sholat wajib maksudnya, sholat fardu. Sholat fardu sing meh dilakoni kan ning mburi. Berarti diarani sholat sunnah. Sholat sunnah wudu berarti iki mau duwe sebab sing mutaakhir. Mutaakhir. Nah, tapi ono sing ngarani wudu niku dianjurno kon wudu sebab ape nglakoni sholat. Nah, berarti tibone wudu iku ning ngarep. Dadi sholat sunnah wudu berarti sebab mutakot. Mesti bingung sampai iki. Nggih. Wes nggih. Padha bingung ya. Wes. Padha bingung nggih. Oh, tak terus iki penjelasannya teng mriki Imam Ghazali ngaten. Wes ngeten wae secara umum ngeten mawon. Boten usah terlalu tekan sahabat-sahabat mau bingung nggih. Kembali ke masalah ke khilaf masalah raqatil wudu. Jadi secara umum menurut mayoritas ulama salat sunnah wudu niku oleh dilakoni ning wektu-wektu sing makruha, wektu-wektu sing dilarang. Tapi menurut Al-Imamul Ghazali dalam kitab Ihya dan sebagian ulama ora kena dilakoni di waktu-waktu yang dilarang. Alasannya nopo? Alasannya macam-macam wae. Termasuk mangke ana alasan tersendiri dari Al-Imamul Ghazali. Waqat ra'aitu niki bahkan Al-Ghazali kritik keras kalian ulama-ulama sufi sing do nglakoni salat sunnah wudu di waktu-waktu yang dilarang. Dikritik keras. Waqat ra'aitu ba'dal mutasawwifati. Aku melihat sebagian orang-orang sufi yusalli fil awqatil makruhati raq'atil wudu. Mereka melakukan sholat raq'atil wudu di waktu-waktu yang makruhat, di waktu-waktu yang dilarang. Wa dzalika fi ghayatil bu'ti. Perbuatannya itu jauh dari kebenaran. Artinya salah ping gede. Cara diping sing gede banget. Nah, ini kritikan keras dari Al-Imamul Ghazali. Aku tahu ngerti ada sebagian orang-orang sufi nglakoni salat raq'atil wudu, sunnah wudu dilakoni ning waktu-waktu sing dilarang. Wa dzalika fi ghayatil bu'ti. Itu jauh dari kebenaran. Artinya jauh dari kebenaran berarti salah besar. Alasannya nopo? Dan ini alasannya Al-Ghazali mawon sing dengan dan rapat bingung penjelasan kemau nggih. Iki derek penjelasannya Al-Ghazali sing ngarani nek salat sunnah wudu tidak boleh dilakukan di waktu-waktu yang dilarang atau di waktu makruhan. Li'annal wudu'a la yakunu sababan lis salat. Ayo monggo sampeyan iki derek mikir rada angel iki nggih, rada angel tak dipikir. Dilakoni. Tetapi salat iku sing dadekno sabab wudu iku dilakoni. Ayo, paham ta boten? Paham ta boten? Tak balik ini. Li'anna wudu'a la yakunu sababan lis salat. Jadi wudu niku boten kok sabab sing boten kok dadi sabab sehingga salat iku dianjurno dilakoni. Boten. Tapi bali salatu sababun wudu. Tetapi salat lah menjadi sabab sampai dianjurno dilakoni wudu. Buat paham? Itu alasannya. Oke. Mulane fayam bagi ayatawaddu'a li yusalliya la annahu yusalli li annahu tawaddu'a. Nah, iki. Bahasane ngono iki. Maka orang yang berwudu fayam bagi ayatawaddu'a li yusalliya la annahu yusalli li annahu tawaddu'a. Wayam bagi ayatawaddu'a li yusalliya la annahu yusalli li annahu tawaddu'a. Nah, ini ubi cara penjelasan enak ini. Wayam bagi ayatawaddu'a li yusalliya la annahu yusalli li annahu tawaddu'a.
mulane wong sing wudu niku yo kudune salat. Ora kok dhek sebab dia wudu dia langsung salat. Tujuan. Tujuan. Paham tak betul nih? Gak paham? Gak paham ya? Ternyata gak jelas lebih sih produk paham sih deh. Kata koni wes. Kue wudu iku apa jenis? Kue wudu iku tujuanmu sholat. Apa sholat iku kudune wudu. Sholat kudune wudu karena itu bagian dari syaratnya. Syarat saya sholat yang apa nih? Lah wes sabab. Jadi wudu niku ora kok sing ndadekno sabab kowe iku nglakoni sholat. Wudu iku ora sebab kowe diwajibno sholat. Karena apa? Syaratnya sholat iku ora wudu tok, ngono. Kita betul. Misalnya kayak diwudu berarti kondisimu persis apa hadas. Tapi kondisimu orang nutupi aurat. Wes sholat oleh ora? Wes sholat oleh ora? Betul kan yang buat sah. Nah ini udah. Makanya yang berikut dari Al-Ghazali annal wudu la yakunu sababan di sholat. Tapi dari sholatu sababul wudu. Dari sholatu sababul wudu. Tapi sholatlah yang menjadi sabab jikon lakoni wudu. Karena apa? Sholat iku dituduh no suci saka hadas. Paham niku? Oh, wis paham nggih. Iki penjelasan tak gampang-gampangno nggih. Wa kullu muhdisin yuridu ay yusalliya fi waqtil karaha fala sabila lahu. Makanya orang yang berhadas ketika ingin sembahyang di waktu yang karahiyah, waktu yang dilarang atau yang makruh, maka tidak dibenarkan. Fala sabila lahu illa ayyatawaddo'a wa yusalliya, ya, kecuali ia berwudu dan sholat. Fala yaqul karahati makna wala yanbaghi ay yanwiya raq'atil wudu kama yanwi raq'atit tahiyyah. Ketika sampai nglakoni sholat raq'atil wudu, maka tidak dibenarkan niatnya seperti sholat tahiyatul masjid. Maksudnya ngeten. Sampai nek sholat raq'atul wudu, niatnya aja sampai kaya sholat tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid cukup ngeten iki, usolli raq'atai tahiyatil masjid atau usolli sunnata tahiyatil masjid raq'ataini lillahi ta'ala. Tapi nek sholat sunnah wudu menurut Al-Imamul Ghazali ojo kaya ngono. Boten kene. Terus piye? Diniati bal idza tawaddu'a shalla rak'ataini tatawuan. Tapi diniati sholat tatawwu. Berarti piye? Usolli sunnatat tatawwu'i lillahi ta'ala. Utawa usolli rak'ataini tatawuan lillahi ta'ala. Jadi boten kok usolli sunnatal wudu atau usolli rak'atayil wudu. Niku nek cara Al-Imamul Ghazali niat sing model-model boten sah. Paham niki? Niki masalah niatnya niki kan. Apa ini nggih? Niat salat sunnah wudu nek cara Al-Imamul Ghazali diniati salat tatawwu. Salat tatawwu piye? Praktek niate usolli rak'ataini lillahi ta'ala. Ngono tok. Atau usolli sunnatan lillahi ta'ala atau usolli tatawu'an lillahi ta'ala. Boten nyebutno kata wudu. Paham? Sampai mana Pak? Nggih. Karena ada kaitannya di atas tadi. Paham nggih? Iki menurut Al-Imamul Ghazali. Tapi nek cara ulama liya termasuk Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu dalam kitab Rawdah, beliau mengatakan niat sholat sunnah wudu atau raq'atil wudu niku boleh-boleh saja menggunakan redaksi usolli sunnatal wudu lillahi ta'ala. Mohon paham ya? Usolli sunnatal wudu boleh. Terus ada lagi ulama mengatakan boleh-boleh saja menggunakan redaksi niat usolli raq'atayil wudu lillahi ta'ala. Boleh.
Tapi menurut Al-Imam Al-Ghazali niat seperti itu tidak dibenarkan. Tidak dibenarkan. Oh, ini masalah sholat sunnah wudu. Kaila yata'attala wudu'uhu kama kana yaf'aluhu Bilal. Kenapa kaila yata'attala wudu'uhu kama kana yaf'aluhu Bilal, supaya wudunya itu tidak sia-sia seperti halnya yang dilakukan oleh sahabat Bilal. Karena wudu niku memang tujuannya kanggo sholat. Wudu niku kanggo napa? Sholat. Mulane kenapa dianjurno nglakoni sholat rakaatil wudu, karena ban tujuannya niku terlaksana. Nek baru wudu kan nglakoni sholat berarti tujuannya tidak terlaksana. Padahal tujuan daripada wudu adalah sholat. Makanya sholat rakaatil wudu hukumnya sunnah. Karena apa? Karena nglaksanakno tujuane wudu. Paham? Kalau tadi kan kita kok menengi paham kira menengi paham dah. Bahkan apa ngeluh? Apa gak udah? Ya nggih. Fa huwa tatawwu'un mahdhun ya kau akibal wudu'i. Makanya ini menurut Al-Ghazali, makanya berhubung wudu itu tujuannya untuk sholat, makanya disunahkan melakukan sholat setelah wudu supaya tujuannya terlaksana. Nah, sholat yang dilakukan setelah wudu itulah disebut sholat tatawwu. Sholat murni, sholat tatawwu, sholat sunnah mutlaqah. Sholat tatawwu itu sholat sunnah mutlaqah. Lho kan maksudnya kan. Jadi boten sholat sunnah tertentu sing ana jenenge ngono. Boten. Kaya sholat duha itu kan ana jenenge sholat sunnah duha. Sholat witir, sholat sunnah witir. Tapi nek sholat sunnah wudu, nek cara Al-Ghazali niku termasuk bagian dari sholat sunnah mutlaqah atau sholat tatawwu. Makanya tidak diperbolehkan diniati usolli sunnatal wudu, karena tidak ada anjuran atau keterangan atau perintah dari Rasulullah ada sholat sunnah yang namanya sholat wudu. Tidak ada. Bukti nih sesinten sahabat Bilal itu hanya sekedar melakukan sholat sunnah setelah wudu. Makanya itu disebut sholatnya adalah sholat tatawwu atau sholat sunnah mutlaqah. Paham? Ini menurut versinya Al-Ghazali. Makanya sih disebutkan fahuwa tatawwu'un mahdun. Sholat itu sholat murni tatawwu ya qa'u akibal wudu. Mulane berhubung sholat ini sholat sunnah mutlaqah atau sholat tatawwu, mulane sholat sunnah wudu niku misale do lakoni bareng karo tahiyatul masjid meskipun tidak sampeyan niati, maka wis tok ganjarane nglakoni sholat sunnah wudu. Contoh misalnya sampeyan bar apa? Berwudu, mlebu ning masjid, sholat 2 rakaat sampai niate sholat tahiyatul masjid, itu otomatis untuk ganjaran tahiyatul masjid karo untuk ganjaran sholat sunnah wudu. Karena nopo? Sholat sunnah wudu niku sholat sunnah mutlaqah atau tatawwu bebas. Ini paham nggih? Niki nek menurut Al-Imam Ghazali. Tapi kalau menurut ulama lain yang mengatakan bahwa sholat 2 rakaat setelah wudu itu sholat sunnah sendiri, maka butuh niat. Lalu nek sholat sunnah 2 rakaat baru wudu kadok niati, berarti ora tok ganjaran. Paham ya? Tapi saya ini cocok milih sing ndi? Ya tergantung nek cara kula. Nek sing tak amal lho itu ya loro karo. Loro karo maksudnya piye? Delok situasi dan kondisi. Nek situasine baru wudu bariku ning masjid, ning mriku terus bariku langsung ape jamaah, ya wis cukup sholat qobliyah, otomatis mlebokno ganjarane sholat rakaatil wudu. Gak usah sholat 2 kali ngoten lho kan maksudnya kan. Iya, berarti aku mengikuti pendapatnya Al-Ghazali. Tapi misalnya kondisi aku baru wudu rapi nglakoni sholat jamaah, terus ngeten ini bengi ngeten nggih, pengen wudu mawon nah ngoten. Ini saya mengikuti pendapatnya ulama liya. Sing ngarani sholat sunnah wudu ini sholat sendiri. Memang ada sholat sunnah yang namanya sholat sunnah wudu. Jadi aku lakoni 2 rakaat usolli sunnatal wudu lillahi ta'ala. Paham ya? Jadi 2 pendapat ini saya pakai semua.
sesuai dengan situasi dan kondisi. Selanjutnya wa hadisu Bilal lam yadulla ala anna al-wudu'a sababun. Jadi hadisnya Sayyidina Bilal itu tidak menunjukkan bahwa wudu itu merupakan sebab. Artinya apa? Salat sunnah setelah wudu, nggih. Nek cara Al-Ghazali, wudu niku boten sebab. Boten sebab sing dadekno disunnahno nglakoni 2 rakaat. Tapi ulama liya kan ngarani nek wudu niku sebab sing dadekno disunahno salat 2 rakaat setelah wudu. Nggih, tapi nek cara Al-Ghazali boten. Jadi wa hadisu Bilal lam yadulla ala anna al-wudu'a sababun. Jadi tidak, hadisnya Sayyidina Bilal tidak menunjukkan bahwa wudu itu merupakan sebab kal khusuf wa tahiyat, seperti hanya salat gerhana rembulan dan salat tahiyat. Hatta yanwiya rak'atil wudu, sehingga sampai dia berniat sholat 2 rakaat wudu. Makanya cara Al-Ghazali niat sholat sunnah wudu sing mudhen ngeten iki disalahno. Usolli rak'atil wudu lillahi ta'ala. Itu salah. Cara Imam Al-Ghazali. Karena apa? Karena wudu itu bukan sebab. Wudu itu bukan sebab dianjurkan sholat 2 rakaat setelah wudu. Masya Allah, masalah ini kok pembahasannya dawa nih ngerti. Fayastahilu ayyan nuya bis sholati al wudu, maka mustahil, tidak masuk akal dia itu niat sholatnya diniati wudu, karena tidak ada sholat wudu, nggak ada. Bal yang bagi ayyan nuya bil wudu as sholat, tetapi seyogyanya ia berniat sholat, ia berniat dengan wudunya sholat. Wa kaifa yantimu ayyaqula fi wudu'ihi atawadda'u li sholati. Aku niat, aku wudu untuk sholat. Wa fi sholatihi yaqulu usolli li wudu'i, aku sholat karena wuduku. Bal man arada ayyahrusa wudu'ahu 'anit taqtil fi waqtil karaha falyanwi qada'an. Dan ini Al-Ghazali kritik mau nggih, balik ning dhuwurna. Imam Ghazali niku kritik ada sebagian ulama sufi sing lakoni salat 2 rakaat ba'dal wudu dilakoni ning waktu sing makruh, dikritik. Tapi iki hebatnya Al-Ghazali iki. Imam Ghazali niku tidak sekedar kritik-kritik tok, tapi nggawain apa? Solusi. Kira tiru. Aja kok dadi wong iku kritik-kritik tok nggih, tapi orang nggawain solusi. Niki solusine Al-Ghazali. Solusine piye? Jadi misalnya kok kepergok ngoten. Ini cara Al-Ghazali, karena beliau meyakini sholat sunnah wudu tidak boleh dilakukan di waktu yang dilarang. Tapi misalnya wudu ini waktu sing dilarang, kepengen lakoni kesunatan, piye carane? Carane dibagi dawuh Al-Ghazali, falyanwi qada'an, lakukanlah sholat tapi diniati sholat qada'. Sholat qada'. In kana yajuzu ayyakuna fi dhimmatihi qada'u sholatin tatarraqa al-khalalu ilaiha bisababin min al-asbab. Jika memang dia merasa sholatnya sholat fardu atau sholat sunnah itu boleh dikodok. Sholat sunnah atau sholat fardu yang dianggap belum sempurna, maka dikodoi dengan melakukan 2 rakaat. Ini solusinya gitu berarti. Dan wudu ning waktu-waktu sing apa dilarang, tadi ku nglakoni 2 rakaat boleh, tapi diniati sholat kodok, boten sholat rakaatayil wudu atau sholat sunnah wudu. Itu solusinya. Fa inna qada as-sholawati fi awqatil karahiyah wa makruhin, karena mengqadha sholat baik itu sholat fardu atau sholat sunnah di waktu-waktu yang makruh itu tidak apa-apa. Boten napa-napa. Jadi ngontok sholat ning waktu sing dilarang boten napa-napa. Dan sholat sunnah itu juga boleh diqadha. Fa amma niyatut tatawwu fala wajha lahu. Adapun niat tatawwu maka tidak jadi masalah. Enggak masalah. Jadi tetap niat sholat tatawwu ning mriku dimaksud kanggo ngontoki, kanggo ngenepi sholat-sholat sing pernah ditinggalkan atau kanggo nyempurnakno sholat-sholat fardu atau sholat sunnah sing belum sempurna. Iku solusinya Al-Ghazali.
Fa fin nahyi fi awqatil karahiyati muhimmatun salasa. Kemudian Al-Ghazali dawuh ngene, bon sakniki hikmahe napa? Kita kok dilarang ning waktu-waktu lima mau. Hikmahe napa, kan? Ada hikmah nih, memiliki ada hikmah, ada sesuatu yang penting yang perlu kita nopo niku ngerteni. Ada 3 alasan, ada 3 hal yang penting kenapa kita niki dilarang lakoni salat ning waktu-waktu sing dilarang sing jumlahe ana 5. Siji, ahaduha at-tawaqqi min mudahati abadati syamsi. Menjaga diri dari menyamai orang-orang yang menyembah matahari. Iki nek pas awake dhewe salat ngepasi metune sinar metune matahari. Kenapa pas wayah matahari metu dilarang salat? Sebabnya napa? Sebabnya ben ora madani wong-wong sing do nyembah matahari. Kaya sapa? Kaya wong-wong Jepang. Yaitu orang yang beragama apa? Shinto. Kita boten. Wong-wong sing beragama Shinto niku nek kapan matahari metu disembah. Oh, dihormati. Nah, agama kita melarang wayah matahari metu ojo sholat dan ora madani wong sing nyembah sering. At-tawaqi min mudahati abadati syamsi. Itu satu, oke. Kenapa dilarang? Nomor 2, wasani al-ihtirazu min intishari syayatin. Menjaga dari intisar. Intisar itu sumebar. Sumebarin apa? Setan. Itqala karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh inna syamsa la tatlu wa ma'aha qarnu syaitani. Sesungguhnya matahari ketika terbit itu terbitnya bersama dengan qarnu syaitan. Sumune setan. Fa idza tala'at qaranaha. Ketika matahari itu napa niku pun muncul dibarengi karo setan. Fa idza tafa'at rodok munggah malih nggih korona dibarengi kali setan. Artinya napa? Sebelum naik qadru rumhin niku ijek dibarengi karo sumune setan. Mulane salat sunnah sing dilakoni di pagi hari niku dimulai dari kapan? Ba'da qadri rumhin. Ba'da tulu qadru rumhin. Setelah matahari terbit sekadar 1 tombak. Nabi disunnahno nglakoni salat sunnah duha, isyraq dan lain-lain. Sebelum itu, kenapa kok dilarang? Sebabnya izin barengi karo sumune setan. Bahasane ngoten nggih. Fa idza stawat, ketika matahari itu sudah istiwa, waktu istiwa jam 12 pas awan, qoronoha, setan yo barengi malih. Nggih. Fa idza zalat, ketika lingsir yo koron. Fa idza zalat faraqaha. Ketika sudah sudah bergeser sedikit, yaitu sudah masuk waktu zuhur, faraqaha. Setan itu sudah pisah saka matahari. Fa idza tadayyafat lil ghurub qaranaha. Ketika matahari itu terbenam, matahari terbenam, setan itu barengi malih. Fa idza gharabat faraqaha. Maka setelah benar-benar matahari sudah terbenam, faraqaha, setan itu misah saka matahari. Fanaha anis sholati fi hadil awqat wa nabbaha bihi alal illah. Jadi makanya Rasulullah melarang melakukan sholat pas barengi setan niku mau. Jadi hadis niki dudono bilih setan niku barengi ning waktu-waktu iku mau kan. Barengi napa? Jadi melu iki lho melu. Supaya napa dhek iku seolah-olah menjilmu dadi pangerane wong sing nyembah matahari. Makanya aja salat pas ngepasi kaya ngono karena setan iku nembe napa? Nembe disembah karo wong sing nyembah matahari. Itu alasan yang kedua. Yang nomor 3, wasalisu. Niki hikmah iki nomor 3. Kenapa kok dilarang lakoni ning waktu-waktu sing dilarang? Lakoni salat di waktu-waktu sing dilarang. Wasalisu annasaliki tariqil akhirati la yazaluna yuwadibuna ala salati fi jamil awqat.
wal muwadhabatu ala namdin wahidin minal ibadati yurisul malala wa mahma muni'a minha sa'atan zadan nasyatu wan ba'athat ad-dawami wal insanu harisun ala ma muni'a minhu wa fi ta'tili hadhil awqati ziyadatu tahridin wa ba'sin ala intidarin qida'il waqti fa khussisat hadhil awqatu bit tasbih wal istighfar hadaran minal malali bil mudawamati wa tafarrujan bil intiqal min nau'i ibadatin ila nau'in akhar. Ila ini sing nomor 3 salik orang yang menempuh jalan Allah, salik thariqil akhirah, orang yang berjalan di jalan akhirat. Biasane wong sing ngambah dalan Gusti Allah niku biasane membiasakan melakukan sholat di apa niku fi jamil awqat, di setiap waktu melakukan sholat. Padahal nglakoni ibadah sing model siji tok iku ndadekno cepet bosen. Nggih, ndadekno cepet bosen. Sampai ibadah model sholat tok itu cepet bosen. Nggih ta mboten? Makanya dilarang, ada waktu-waktu tertentu dilarang lakoni sholat. Tujuannya apa? Wong niku nek kapan dilarang? Kok bariku misalnya nggih, wong sing saged sholat iki, sholat terus. Ternyata kok bar ngasar ora oleh sholat. Dilarang. Berarti ora oleh sholat. Dadi prai mandek sholate. Dari ku ngenteni sampai tekan bar maghrib. Bar maghrib nanti sholat. Iku semangate iku akan bertambah. Zadat an-nasyatu wan ba'asatid dawai. Jadi semakin semangat karena ono jedane. Karena ada larangan tadi. Sehingga sholat bar maghrib itu langsung tambah semangat. Jadi mulanya larangan ini justru menjadikan orang-orang yang gemar sholat itu semakin semangat melakukan sholat. Karena ada larangan itu mau, jadi nanti itu tambah semangat, tambah semangat. Lalu neng waktu-waktu sing dilarang niku kanggo ibadah apa? Kanggo ibadah selain ibadah sholat, yaitu maca tasbih, maca istighfar. Tujuane napa? Ben supayane wong sing ibadah niku mboten bosen nek nglakoni ibadah sing model siji tok. Salat itu dadi bosen. Lane ana maca istighfare, ana maca tasbih, ben ora bosen. Nah, niku karena sifatnya manusa niku biasane bosen. Mulane walidzalika lam takun as-shalatu sujudan mujarradan. Mulane ibadah niku nek iso aja model siji tok. Jadi warna-warni kan, ya ana salate, ya ana zikire, ya ana mulane, ya ana napa bugawene. Dadi wong iku kudune ana variasine. Ben ora bosen. Ibadah ngono ngoten, ben ora bosen. Maca tasbih bosen, maca selawat, maca la ilaha illallah, istighfar bosen, maca Quran. Bosen kabeh salat. Salat bosen. Nah, lakon apa neh wis bosen neh turu ngono ben ora jenuh carane ngono. Lah iki iso ndelok amalan salat walidzalika lam takun as-shalatu sujudan mujarradan. Lan salat niku modele kan ya ana ngadege ana rukuke itidale sujud kan bener ora kok salat iku sujud ndok ora kok ruku ndok ora kok ngadeg ndok kan boten. Itu dudono ibadah niku kudune warna-warni. Aja ibadah iku model sithik, tapi sing warna-warni. Ya, warna-warni ibadah niku iso ndadekno istiqomah tur ora cepet bosen. Mulane dilarang teng mriki, nggih. Faidan jadi simbolannya. Kanat hadhihi umuran muhimmah fin nahyi anil awqatil makruha ila ghairi dzalika min asraril akhar laisa fi quwwatil bashar al ittila'u 'alaiha. Jadi kesimpulannya nggih, waktu-waktu yang dilarang itu ada maksudnya dan ada tujuannya dan ada hikmahnya. Dia di antaranya dia ada 3 hikmah tadi yang sudah dibawakan Imam Al-Ghazali. Mungkin saja di balik hikmah itu, di balik 3 itu ada hikmah lagi, ada asrar lagi yang luar biasa yang mungkin kita
Yang jelas larangan melakukan sholat di 5 waktu tadi itu tidak hanya sekedar dilarang, tapi pasti ada hikmahnya. Yang tahu siapa? Yang tahu Allah dan Rasulnya. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Fahadhil muhimmatu la tutraku illa bi asbabin muhimmah di syar'i misla qada'is salawat wa salatil istisqa wal khusuf wa tahiyyatil masjid. Fa amma ma dha'ufa an hadhihi fala yanbaghi an yusadima biha maqsudun nahi. Hadha huwal awjahu indana wallahu a'lamu bishawab. Jadi niki salat tasbih niki bab sing terakhir saka kitab Asrori Salat. Jadi alhamdulillah pada malam hari ini kita sudah menghatamkan 4 kitab daripada kitab Ihya Ulumuddin. Rencananya besok kitab Ihya Ulumuddin itu akan membahas 40 kitab. Dan alhamdulillah pada malam hari ini kita sudah menghatamkan 4 kitab. Pertama yaitu Kitabul Ilmi. Ya, kita babakan tentang masalah ilmu sudah hatam alhamdulillah. Yang kedua Kitabul Aqaid, kitab yang menjelaskan tentang masalah akidah. Yang ketiga Kitabu Asrarit Thaharah, kitab yang menjelaskan tentang rahasia-rahasia bersuci. Yang keempat Kitabu Asraris Shalah, kitab yang menjelaskan tentang rahasia-rahasia sholat. Alhamdulillah kita sudah menghatamkan 4 kitab dari kitab Ihya Ulumuddin. Alhamdulillah. Istilah ini berapa tahun lagi? 3 tahun ya. 3 tahun nanti hatam gitu. 4 petang kitab. Padahal Ihya niku isine 40 kitab. Wah, tekan ora kali iki. Wallahu a'lam. Ngaji seminggu pisan kok. Nah, kita semono gede ini biji cuma seminggu bisa. Wallahu a'lam. Cuma khatam utawa khatam niku boten penting kan. Boten penting. Sing penting apa? Sing penting awake dhewe nyekel Ihya niki sampai mati. Sampai mati. Kenapa? Karena ada ulama dan banyak ulama yang mengatakan orang yang nyekel Ihya terus ya, akan dijamin matinya husnul khatimah. Lah nyekel piye kang carane? Yo nek sing iso maca ya diwaca terus, sing gak iso ya nek ana pengajian kitab Ihya ya ditekani terus. Sampai kapan? Ya sampai sak tutuke. Insyaallah nanti wong sing teko ngaji ning Ihya dijamin matine husnul khatimah. Lah misale ngono kan wis tau ngaji saiki ora tau melu. Wah, iku ora biar. Nah, iki. Wis tau ngaji saiki ora tau melu. Wallahu a'lam. Sing dibahas ulama iku sing izin melu terus istiqomah. Sing izin melu terus istiqomah, insyaallah dijamin matinya husnul khatimah. Makanya ya kula ngajak kanca-kanca niki ngaji Ihya sampai kapan? Sampai sak tutuke. Iki 3 tahun berjalan nembe angsal 4 kitab. Insyaallah minggu depan kita akan menyambut haulnya Imam Ghazali. Alhamdulillah nggih. Dadi pas ngadepi hal Imam Ghazali kita khataman 4 daripada kitab Ihya Ulumuddin. Jadi Kitabul Ilmi, Kitabul Aqaid, Kitabul Asrarit Thaharah, sama kitab Asraris Shalah. Terus khatam 4. Jadi insyaallah minggu depan ngaji ini libur. Nanti kita haulnya Imam Ghazali ada napa niku kita bikin acara sithik teng mriki insyaallah. Terus mangke kita baca sejarahnya Al-Ghazali insyaallah mangke wonten ijazah saking kula insyaallah. Nggih. Nah setelah itu nanti 2 minggu yang akan datang kita lanjutkan terusno ngaji Ihya. Ya, kitab yang berikutnya adalah Kitab Asroriz Zakat. Kitab tentang masalah rahasia-rahasia seputar zakat. Insyaallah. Mugi-mugi kanthi kita ngatamake kitab Asroriz Shalah niki, mugi-mugi kita sedaya ingkang derek ngaji, ingkang nate derek ngaji utawa ingkang berhalangan hadir sedayane lah nggih. Mugi-mugi dipun paringi berkah dening Allah Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab.